Республикада сағамғы туста «Этнова 2016» тіп чӧрім иртче. Ағаа тӧстеніп, Ағбандағы «Чылтыс» кӧзідіг туразының наука тоғынҷылары этнографияа чарылған тоғыстарын сығар салдылар. Иди пу кӧзідігге килген чон Хакасияның чуртазын 40 чыллардаң пасти пӱӱнгі кӱнге теере кӧр полар. Пастағы туста Юлия Артемьевна Шибаева тоғынҷаң, тігі пеер килгеннер ирінең хада, мында уғаа мағат экспедицияларға чӧргеннер, тігі чығаннар чонның творчествозын, хоостарды, тігі ниме, кип-азахты, Черепанов Дмитрий Петрович нимедең хада, идӧк Пётр Иванович Каралькин, олардаң хада чӧрҷең. Пістің чирні паза кізілерні хоосха салып сомнаан чайаачылар тоғыстарын істезігҷілер чіли кӧргеннер. Че кӧрігҷінің хайиин олар сын чуртаснаң тартчалар. Чаҷынға хобырылған чабанның паза ипчінің омазын, иб аразындағы тіс-хамыстың, чазы тӧңнернің кӧрімнерін арса пірезі пӱӱн дее танып полар. Оларны чайаан устар Игорь Елисеевич, Георгий Хлебников паза Дмитрий Черепанов пісте ирткен 1947–48 чыллардағы этнография істезіглерін тарласханнар. Олардаң пірдее халбин Хакасиядағы хоосчылар пірігізінің араласчылары тоғынғаннар. Мында Григорий Андреевич Серебряков таа адир кӧңнім пар минің. Ол позының хоостарында иргі тіс-хамыстарды хайдаң даа таплығлап алып, минің кӧзіме кірпеспін, чыспааны наачылап, чылтырада кире. Аны одырып алып хоостап одырҷаң. Ипчізі идӧк ағаа удаа полысчаң. Анаң велосипедтеріне одырып алып, город тастынзар алай пірее чағын хаалларзар алдар сығыбысчаңнар, иргі нимелерді кӧргілерге, килерге. Пӱӱнгі кӱнде Андрей Топоев та, Михаил Бурнаков та, Владимир Ананинні паза Аграфена Сачакованы кӧбізінде хоосчылар аразында ла таныпчалар. Че соцреализм тузында оларға чайаачы кӧңнілерін азарға тың на оңдай чох полған. Саңай пасха кирек, амғы хоосчыларның ӱлӱзі Алексей Ултургашев, Георгий Сагалаков паза Виталий Кызласов хоос искусствозында иң чиит устарға саналчалар. Че пу саблығ кізілерге кип-азах узы Эльвира Тудаякованы, палаларны узанарға ӱгретчеткен Владимир Тахтобины паза кӧг тиріглерінің узы Сергей Чарковты хозыбысса, олар ӱр ниместе ле тӧреен чайаачылар пол парчалар. Прай пу тиңнестіріглерні идерге наука тоғынҷызы Ирина Кидиекованың 36 чыл апарған істезіглері полыс пирділер. Хайзынаң амды чоннар аразындағы форумнарға килчеткен аалҷылар даа таныс поларлар.